Kisas tin perspectiva pa un pilar economico independiente importante cu lo por genera divisa pa nos pais. Un experto a haci analisis inicial, pero a sugeri un comision pa guia e proceso di inventarisa e posibilidadnan economico di nos awa territorial. Manera nos a conta bo den pasado, economista Ben Marapin ta na cabes di un comision pa investiga e posibilidadnan aki. E plan pa usa nos awa territorial mester resulta den un acercamento duradero, sin cu tin conflicto, entre otro, cu e sector turistico. Nos awanan territorial tin un configuracion cu tin balor pa barconan y operacionnan petrolero cu tankero. Prome cu ta asina leu, mester tin e infrastructura adecua y un organo pa regula actividad economico den nos awanan territorial pa cosnan no bay fo'i man. Por ehempel, pesca no por bira un free for all sacando probecho di e teritorio acuatico cu ta pertenece na Aruba. Awe conoce un direccion di nabegacion cu kisas no ta completamente adecua pa regula e idea aki. Bo mester tin mas ley, pero mas tanto bo mester inverti den bo infrastructura huridico, administrativo y tecnico. Tres aspecto, dus huridico e leynan, tecnico aparatonan, equipment, bo tin cu pensa kisas uitbreiding, claro con contrapago di kustwacht cu ta bay vigila aynan, pero tambe den bo administracion bo mester tin un organo independiente cu no ta wordo mara door di burocracia cu por traha, no priva, mi no ta boga p'esey, pero independiente di e aparato gubernamental pa asina e por focus echt riba desaroya esey. Presidente di e Comision Maritimo cu ta inventarisa e oportunidadnan economico di nos awanan territorial ta mustra cu desaroya un rapport riba esaki ta un bon prome paso pa cuminsa probecha di e oportunidadnan economico den un area cu ainda ta virgen pa cu esaki. Un punto cardinal, pero loke mi ke bisa, esey lo ta por fin, den mi opinion, despues di tanto aña un pilar, e por bira un pilar importante. Con grandi pilar ta, nos no sa ainda. Cu lo ta echt algo riba su mes, pasobra e lo genera divisas. Y esey ta e yabi, pa bo ta un pilar economico independiente, bo mester genera divisas pa bo pais. Aruba ta chikito, habri, esey ta esey so por ta un pilar independiente si e genera divisas. E economista ta mira futuro potencial comercial economico den delinea e diferente elementonan cu ta haci nos awa territorial atractivo. Poco profundidad pa barconan tira anker relativamente cerca di nos costa por ta un bentaha. E Comision Maritimo cu a studia e posibilidadnan a señala diferente proyecto cu Marapin a califica di ta realistico y cu ta bon regula. Den otro palabra, nos por ta para dilanti un mina di oro. Claro, e ta un mina, nos tin cu find out si ta un mina di hero, di plata of di oro. Giovanni Muller, Noticia Buenochi. Ta spera cu na momento cu kier probecha mas di nos awanan territorial mester constata cu lo ta na su lugar pa tarifanan eventual cu lo cobra keda competitivo. Nos a compronde cu tin cierto temor den e industria cu tarifanan cu lo a establece pa transshipment riba laman grandi entre barco y barco por ta halto. Ademas lo kier pone tur responsabilidad riba e agentenan di barco. No ta sigur si esaki ta e miho idea of si e agente por scoge pa un opcion cu ta mas beneficioso p'e. Ta spera cu ta tene cuenta cu otro destinacionnan den nos region ora establece tarifanan pa saca probecho economico comercial di nos awanan territorial.